ya más o menos estamos todos los que realmente estamos. So let me start sharing a screen to you. And while I'm sharing a screen to you, I want you to think. Today our topic is stereotype. So you know what a stereotype is? I mean, it's an easy word because we can relate the word stereotype with the same word but in Spanish, con la misma palabra pero en español, and we call them cognates. When this happens, cuando esto sucede en palabra en inglés se parece a una palabra o tiene el mismo significado a una palabra en español, lo llamamos cognate. Ajá, entonces, I'm pretty sure you know the meaning. Estoy bastante segura que se saben ahí el significado de stereotype. So I want you to think and to share right here in the comment section one stereotype that comes to your mind. Me gustaría que empezaran ahí a pensar un poquito acerca de los estereotipos. And if you have an example in mind, you can share it right here in the comment section. Y si tienes alguno en mente, lo vas compartiendo aquí en la sección del chat. One example could be, I mean, there are many types of stereotypes, right? In every single topic, hay muchos tipos de estereotipos en cada uno de los temas, right? And one that comes to my mind is the one that is about, I mean, when you are talking to a foreigner, cuando estás hablando con un extranjero, and they always think, or you don't need to talk to them, you just need to read or to watch some videos. A lo mejor no necesitas precisamente hablar con él, pero sí te das cuenta porque o hay videos o lees en algún lugar, right? That they think that Mexicans, that all Mexicans wear a big hat, right? Algunos extranjeros, no todos, son los que creen en esos estereotipos en los que todos los mexicanos usan sombrero. So that will be an stereotype. Talking about culture, right? Hablando refiriéndonos a cultura, el tema de cultural. But what do you think? We also have stereotypes here in society, and we have very like trending topic. Tenemos un tema bastante en tendencia en cuanto a los estereotipos between women and men. Los estereotipos entre hombre y mujeres that we also call them role genders, que también lo llamamos roles de género, ¿verdad? Entonces, so what can you think about it? What can you think of when I say stereotypes between men and women? ¿Qué se les viene a la mente cuando les digo ese tema? Podría ser un ejemplo de un estereotipo el que todos los hombres trabajan. Exactly. That would be a great example. Ese sería un buen ejemplo. Ajá. All men have to go and work, right? Because I mean, if we, I don't know, you have a friend and he's married to another friend of you, you know, maybe a lo mejor tiene ahí algún amigo, imaginemos que tiene un amigo, este amigo está casado, and he's the one that cleans the house. He doesn't have a job, no tiene un trabajo. Él se la pasa en la casa, limpia. Imagine what people would say. Imagínense las críticas que le lloverían. ¿Por qué? Porque tenemos esos estereotipos de que las personas, los hombres, pues tienen que estar trabajando, no pueden estar en la casa, ¿verdad? Entonces son estereotipos that we have to break, que tenemos que ir rompiendo y que sí lo estamos logrando. So what would be another example? Roberto just said one. Roberto ya dijo uno. Mention one of these stereotypes. So do you have another different? But write it right here in the chat. Remember, it is not necessary, or if you are having troubles with your microphone, that's why we have the chat section. ¿Puede repetir el tema, teacher? Yeah, you Por... just arrived kind. I mean, not late, but like
minutes later, right? Llegaste unos minutitos después. Yeah, the topic is stereotypes, los estereotipos, stereotypes. And we were specifically talking about the stereotypes that we have here in society about role genders. Y específicamente estamos hablando de esos estereotipos en la sociedad entre hombres y mujeres o roles de género because that one is going to be today's topic. So let's go into the topic. Vamos de una vez ya al tema. So let's go right here. Let me turn to the next page. Déjenme, voy a la siguiente página. Pero está un poco lento esto. Because yesterday I ran out of battery and now I'm charging the laptop. And that's something that makes it like es algo que la hace lenta cuando la estoy utilizando y está cargándose. Miren. Okay, so we're supposed to be right here. Let me make it bigger. Okay, so we have here 5 different sentences. So Armando, can you help me reading the first one? ¿Me ayudas ahí a leer el primerito? We have the name of the lesson. The title of the lesson is Breaking Stereotypes, the topic that I was just mentioning some seconds, minutes ago. El tema que les estaba mencionando hace unos segundos, Breaking Stereotypes, que es básicamente romper estereotipos, ¿verdad? And here we have a listening activity which is myth or fact. So we have to tell to circle if we think that one of these statements is true or is a myth, it's a fact, or if it's a myth. Ajá, tenemos que ir encerrando ahí si alguno de estos enunciados son un hecho o son un mito. Ajá, a fact, hecho, or a myth, un mito. All right, so help me, Armando, please, with the first one. O ya no está Armando. Ah, sí, aquí está. Así es. Ah, José Eduardo, sorry. I was saying Armando. José Eduardo, please help me. ¿Qué pasó? Help me reading the first one. Okay. Please. Woman talk more than men. So then in Spanish, that will be, what would be the meaning? Que si la mujer camina menos que el hombre. Okay, so right here we have the Bueno, verb. The verb talk. más que el hombre, perdón. Dice que la mujer habla Camina. con más hombres. No, Okay, we got to a different idea. habla más que los hombres, ¿no? Exactly, yeah. Muy bien, entre todos construyeron el significado final. Yeah, women, remember that this word is in plural. Acuérdense que esa palabra está en plural, por lo tanto la pronunciamos women. Cuando es plural, women. So women talk more than men. Y como dice Roberto, las mujeres hablan más que los hombres. So, Eduardo, do you think this one is a fact or a myth for you? I mean, in your opinion, en tu opinión, what would you say? ¿Qué dirías? Is it a myth or a fact? Pues mitad y mitad. But you have to choose one, pero tienes que elegir uno. No, pues myth. Myth. Okay, great. Thank you. So, number 2, Clever, can you please help me? Or someone else, o alguien más? Let's try. Yo, Yeah, Roberto, go. women are more emotional than men. Que si las mujeres son más emocionales que los hombres. Exacto. Yo diría que sí, es verdad.
Roberto nos dice, yo diría, muy bien Roberto, tu frase, pero tendrás que decir si quieres mover esa frase o si es una frase que usualmente utilizas. Yo usualmente utilizo esa, yo diría esto, yo diría el otro. Nosotros decimos en inglés así, I will say, ujú, ay, ya se pusieron más puntos. Ok, I will say y ya dices tu respuesta, ¿verdad? Y tú en este caso dices que es myth or fact. Fact. Okay, so ahí dirías, I would say that is a fact. Ajá, yo diría que es un hecho. All right, yeah. Women are more emotional than men. Las mujeres son más emocionales o emotivas, ajá, más sentimentales que los hombres. And number three, Yo, mhm. men are naturally better at some activities. All right, so you skip number three. Te Oh, brincaste, three. yeah. Men make more money than women. Then women. Ajá, so this one means in Spanish that los hombres ganan más dinero que las mujeres. What would you say? Noé. Meat. Okay, a myth. Noé says that it's a myth. Yeah, number four, men are naturally better at some activities. So, son de una manera natural, son mejores en algunas actividades, ya es algo con lo que nacen. Ajá. So I will say that there is, well, I cannot say anything because I already know the answers. No puedo decir ahí nada porque ya me sé las respuestas. But, well, maybe it's a myth, maybe it's a fact. I don't know what you think. You are men. Ustedes son hombres, no sé si alguien diga, ok, yo creo que sí, es a fact. We are naturally better at some activity. Solo por ser hombres, de forma natural, somos mejores en algunas actividades. All right, so number five, the last one, who can help me? Emanuel, ayuda a Emanuel aquí, ¿no? Emiliano. A ver, Emiliano, o Diego, o Juan Carlos. Ya, Emiliano, thank you. Ya aprendiste tu micrófono. Ajá, number five. ¿Cuál? Number five, the last one, la última. Yes. The, the real world makes TV shows on móviles. Exactly. So, in Spanish, what would be? ¿Qué sería? ¿Any idea? ¿Alguna idea? Emiliano. Ujú. Dice, hay personajes masculinos en el programa de televisión y películas. ¿Mm? Dice, hay más personajes masculinos en programas de películas y televisión y películas. So, come back, let me start sharing a screen again. If you were saying something important, continue. I mean, you can continue. Si estaban diciendo hay algo importante entre ustedes, díganlo, no pasa nada. Ok, déjame ver. Right, so we were in this exercise, right? Estábamos en este ejercicio. Y el último was that there are more male characters in TV shows and movies. So this one says, basically says that hay más personajes hombres en la televisión, en los programas de televisión que en las películas. So I'm going to play the track. Yo voy a poner el audio. And you're going to try to get this, these answers. All right?
Voy a poner el audio y van a tratar ustedes de ir encerrando ahí, circle, if it is a myth or in fact, si es un mito o es un hecho. So let me play the track. Track 24. Today we're going to play a game, myth or fact. I'm going to tell you some statements, and you tell me if you think they are myths, not true, or facts. 1. Women talk more than men. Fact! It's a myth. Studies show that women usually talk less than men, and men interrupt women more. 2. Women are more emotional than men. Fact! This one is also a myth. In many cultures, boys learn that they shouldn't express their emotions, but both men and women have a full range of emotions. 3. Men make more money than women. Myth! This one is a fact. There are women who make a lot of money, but on average, women make only 75% of what men make. 4. Men are naturally better at some activities, such as playing sports. Fact! This one is a myth. There are many women who are fantastic athletes. There are many men who can't play sports. 5. There are more male characters on TV shows and in movies. Myth! This one is also a fact. But I have a question for you. How many of you watch TV shows with mostly male characters? Okay, almost everyone. Boys and girls the same. How many of you watch shows with mostly female characters? Interesting. Only a few girls do. None of the boys in the class do. Why do you think that happens? All right, so did you get the answers? If you got some of the answers, let me take a screenshot. Me voy tomando ahí un screenshot. I'm gonna go to Paint, so we can add it together. Hold on. And yeah, I was reading there in the comment section that Hugo, sorry because I didn't answer your message last week. No contesté tu mensaje la semana pasada, se me olvidó, se me pasó. But I was really, really busy and, but no, I haven't assigned anything yet. Todavía no he asignado nada aquí en Teams, pero lo vamos a realizar el viernes. El viernes vamos a entregar las evidencias de la semana pasada junto con las de esta semana. Y el viernes les subo ahí la asignación. Ay, ¿por qué no quiere? Ah, está trabado esto. Listo. All right, so let's see, let's make it bigger. And right here in the first one, the one that is about the women that talk more than men, what did you get? ¿Qué obtuvimos ahí? Myth. Myth, exactly. What was the explanation or what was the information they gave after the answer? ¿Cuál fue la información que dieron después de la respuesta? Can someone remember? ¿Alguien se acuerda? ¿Alguien pudo ahí entender un poquito? No? Okay, so let's check together. Vamos a revisar ahí. Track 24. Today we're going to play a game, myth or fact. I'm going to tell you some statements, and you tell me if you think they are myths, not true, or facts. 1. Women talk more than men. Fact! It's a myth. Studies show that women usually talk less than men, and men interrupt women more.
All right, so that's what this guy says after giving us the answer. Eso es lo que dice después de darnos la respuesta. That according to some studies, actually women talk less than men. De acuerdo a unos estudios, de hecho las mujeres hablan menos que los hombres, but men interrupt more women, pero los hombres interrumpen más a las mujeres. So that's was just about a study, solo fue un estudio, and yes, it's a myth. So number two, women are more emotional than men. What you got? ¿Qué obtuvimos? Fact. Fact. Fact, fact. Are you sure? Let's check. Vamos a revisar. Smith. Exactly. Let me. Pero ¿por qué es myth? Vamos a ver por qué es myth. Let's see. What was the word? I don't know if you remember. Noé, no sé si ahí recuerdas. ¿Cuál fue la palabra que te hizo saber que era un mito? ¿Hubo alguna palabra? No reconocí mucho, pero según yo creo que es porque todos tenemos las mismas emociones o algo así. Ok, a ver, vamos a ver. All right. Yeah. 2. Women are more emotional than men. Fact! This one is also a myth. In many cultures, boys learn that they shouldn't express their emotions, but both men and women have a full range of emotions. Exactly. What just Noé mentioned, exactamente lo que Noé nos mencionó. We all have the full range of emotions. I mean, we're both human beings. The only difference that we have in here is a cultural difference. Lo único que tenemos distinto es una diferencia cultural. ¿Por qué? Because that one mentions that in some cultures, people teach men or boys not to cry. Ajá, algunos les enseñan, en algunas culturas, esas culturas, las personas les enseñan a los hombres a que no deben de llorar. And I think this one is our culture. It's part of a culture. Yo creo que aquí una es parte de nuestra cultura. Yeah, okay, so yeah, you're right. So we have myth, and let's see. Number 3, men make more money than women. What you heard? ¿Qué escucharon ustedes? Fact. Fact. Fact, exactly. Fact. So let's listen. Why is it a fact? 3. Men make more money than women. Myth. This one is a fact. There are women who make a lot of money, but on average, women make only 75% of what men make. Wow. Okay. So here, this one mentions that okay, there are women that make make much money, right? Que hacen mucho dinero. Sí, sí hay mujeres que hacen mucho dinero. But the thing is, la cosa es que las mujeres, most of women, just get the 75% of what a men make. Ajá, las mujeres solamente ganan ese 75% de lo que los hombres ganan, de un 100%, ¿verdad? All right, so yeah, it's a fact. So now we have the number 4. Men are naturally better at some activities. What you got? Myth or fact? Myth. Myth, exactly. So let's see. 4. Men are naturally better at some activities, such as playing sports. Myth. This one is a myth. There are many women who are fantastic athletes. There are many men who can't play sports. 5. All right, so this one is not because you are a man or you're a woman, right? It doesn't have anything to do with your sex. No tiene nada que ver con tu sexo. It's more about the skills, right? Es más acerca de las habilidades que uno tiene. That's why this one is a myth. And well, the last one, which is about the male characters in TV shows and movies. What you got? Myth. Myth. Thank you. Myth. Thank you. All right. So let's see why this one is a myth. Let's continue listening. There are more male characters on TV shows and in movies.
Myth! This one is also a fact. But I have a question for you. How many of you watch TV shows with mostly male characters? Okay, almost everyone. Boys and girls the same. How many of you watch shows with mostly female characters? Interesting. Only a few girls do. None of the boys in the class do. Why do you think that happens? All right, so we have something there really interesting. Let me see, what's the activity that I have here? Maybe one of your comments. And the guy is saying that when he asked who watches TV shows and movies in which the characters are male, are mainly male. Ajá, cuando el chico hace la pregunta de quiénes son las personas que ven, maestra, me está fallando mucho el internet, me va bien trabada la llamada. Alright, Luis Armando, no pasa nada. Sí, yo sé que estas cosas pasan, ya ven, ahorita se me fue a mí la luz, no se preocupen. Mientras tengamos las actividades, ya saben que las actividades las ponemos en WhatsApp. Sí, entonces el chico pregunta que levanten la mano quiénes son las personas que ven películas y series con personajes principales del sexo masculino. Entonces, hombres y mujeres levantan la mano. But the second time that he asked the second question, that is, okay, so now tell me who are the ones that watch TV shows and movies where the main characters are female. Right? Y después hacer la misma pregunta, pero que ahora levanten la mano los que ven los programas de televisión y las películas con mujeres como personajes principales y solamente las chicas levantan la mano. Los hombres, ninguno levanta la mano. Entonces, here the host of the program mentions like, okay, so here we have something suspicious. Tenemos algo sospechoso ahí entonces. Y nos pregunta, what do you think it happens? Ajá, nos pregunta ahí, ¿qué creen que ustedes suceda? All right, so, what else? Hugo estaba ahí preguntando nuevamente, ¿en dónde está la asignación? Sí, Hugo, les mencionaba que no hay asignación todavía. La asignación ya saben que yo la subo a Teams y les aviso ahí en el grupo de WhatsApp. Ya está lista la asignación para que suban sus evidencias. So, de la misma manera les voy a avisar. But it's going to be this Friday, pero sí va a ser este viernes, para que tengan listas sus actividades. Las actividades que ya hemos estado haciendo estos días. So, we're gonna finish class, guys. Vamos a terminar la clase el día de hoy. And for tomorrow, I will need you to work on this activity. Para mañana quiero que en estos minutitos que quedan vayan dándole lectura a la actividad del día de mañana, para que tengan una idea y más o menos ustedes al inicio de la clase me digan de qué creen que trata la actividad. Remember that I'll never leave you alone, nunca los dejo solos, siempre les explico lo que va sucediendo. Entonces, pero sí me gustaría que ustedes intentaran solos y mañana revisamos juntos. All right, so I'm gonna send it right there in the WhatsApp group. Ahí si alguien puede enviarlo, o igual si no, pues ya ahorita yo lo envío. Ajá. And take a picture of this one. Ahí la foto de este también. Ahorita de igual manera la envío. Alright, so that's it for today's class, guys. Eso es todo por la clase del día de hoy. Tomorrow we're gonna continue with another activity that is about the gender stereotype activities. Mañana continuamos con esa pequeña actividad. And then we move on to the one that I just told you. Y continuamos también con la actividad que les acabo de decir, this one. So, please, what else? ¿Qué más les iba a mencionar antes de que nos vayamos? Creo que es todo. Ya les mencioné lo de las actividades. Thank you, Roberto. Roberto ya les puso. Ajá, ya nada más para que Hugo ahí nos pase las imágenes en WhatsApp. Ajá, so that's it, guys. Eso es todo. Take care and see you next class, which is tomorrow, right? La cual es mañana. Bye. Bye, teacher. Bye.